My people, today we come bring to una one good news. The good news be say na person wey be say go fit beautify your house for you. Person wey go do all the wedding work for your house and you go like am well well. Who I dey talk about na Ken Omos Creation. Ken Omos Creation though, e dey into wedding work. Any type of wedding work, whether na protector o, gate o, anything wey go concern iron bending for your house. In fact, this man na specialist for inside. All right, people, now good morning, good afternoon, good evening, according to our time. Yes, Edo Talk Show don come again. My name still remain Koragbon Godwin Osamoyi. My people, we wan appreciate all of una wey dey watch our program, wey dey subscribe to our program, wey dey like am, wey dey share am. Say God go bless all of una in Jesus' name. The pocket of my brother money come out, e no go run dry in Jesus' name. Amen. Abeg, if today be your first time say you watch our program, so you press that subscribe button for there, help us share am, help us like am. As you dey do, na God go bless you. And if you get any kind of business wey you dey do, one small scale business wey you dey do, and people never still know about am, let us know. Edo Talk Show will help you showcase am to the whole world. Edo Talk Show, my name still remain Koragbon Godwin Osamoyi. Una well done o. My people, today we come bring to una one good news. The good news be say na person wey be say go fit beautify your house for you. Person wey go do all the wedding work for your house and you go like am well well. Who I dey talk about na Ken Omos Creation. Ken Omos Creation though, e dey into wedding work. Any type of wedding work, whether na protector o, gate o, anything wey go concern iron bending for your house. In fact, this man na specialist for inside. My people, I no go talk too much. I wan meet am, make he tell us about himself. Edo Talk Show, my name still remain Koragbon Godwin Osamoyi. Una well done o. Okay, my people, I dey with the man for here, so make he tell us about himself. Oga, good afternoon, sir. Good afternoon, my brother. Well done, sir. Well done, sir. This one na Edo Talk Show. Your name, sir? Okay, my name na Mr. Eyimbo Ekun Omoregbe, I be Benin man. Okay, we do pàtàkì wa. We do. Eyimbo Ekun Omore Kennedy. Eyimbo Ekun Kennedy. Omoregbe. Wa to domo, sir. All right, daddy, sir, wetin be the name of your company? The name of my company na Ken Omos Creation. Ken Omos Creation, we dey into anything iron, like stainless gate. This one na tank stand wey dey carry water. Okay. This one na steel gate. This one na stainless gate. This one na stainless gate. That's it. And the stainless gate na the best. Wetin the person choose na blue pan. Yeah. So na still be this one. We don through with this one. Just that where we wan put am now, the person never ready. Na make am the work still dey here. Understand? Okay. This one na still another gate. This one na wrought iron gate and na 2 mm pipe. Na we take do am. You see am so. 2 mm. Daddy, I dey interested for that your name wey we say Ken Omos Creation. E no related to wedding. Why you come give am that Ken Omos Creation? Say that creation. Creation. Why? Wetin? Wetin really happen? Before I enter inside this work, na company, na this stainless na I just first learn. Okay. Na for company for Delta State. Na for learn this stainless work. Okay. Even though say na 12 in the night, you call me say for this one, I fit. So, but when I come through from there, don everybody don waka, so everybody come go start their own. So I come come Benin. That time, this work, e never too many for Benin. For Benin. Come be like say I just come dey like that, nothing. No, before this one go come, e go still dey take time. Then my friend still advise me, make I still add this one join am. If this one no come, but this one go come. But like this one, na company for your learn am. Okay. And I later come dey do this one, dey join am. Okay, that's right. So because like this work now, Yes. we dey some, they'll say, like now, as in we dey create this gate, dey come out. Okay. Like some people dey add, because na creation we dey, you know, we just try to create your own, all those things. You create your own design. Yeah, you create your own design. Sometimes you see, no, you be like all this one wey be say, man, you all dey simple, but this one dey hard. Like this design now, before you fit get this thing now, Yes. this design come out now, you need to think. You understand? You need to think how you want to create this thing come out. Na that creation take enter. I dey see about two type of design for here, 'cause this one na shape of love now. Yes, yes. And this one come like this, whether na eben. Yeah, that's eben. So na your everything. So you need to be creative. So that make that people wey dey, most of the people wey dey into this stainless, you see some. I get friends wey be say they still dey answer other thing, but that creation must dey. Yes. So that creation will dey. You see some for Sapele Road, but you see am, you say create that creations go dey, because e no just be like all these things simple. This one we just dey just No wonder. That make say Ken Omos Creation. That means you fit create anything creatable. Na God, na yes. Okay, sir. All right, sir. Wetin and wetin you get for your company, sir? And we get like this gate wey I first show you. Another one still dey, make you come see am. Okay, like this one. This one na another design for stainless gate. Okay, sir. This one another design. You understand? Yeah. So na another design for this stainless gate. Okay, sir. This one na still stainless gate. Yeah. Na that side na the entrance dey, the small gate wey dey dey inside the gate. Inside the gate. This one now go fit open here now. See as this one, maybe if motor no wan enter, you wan use leg enter, na through here you go open and you just enter. This one we still get this tank stand here now. Okay. This one na for three tank, na steel pipe. This pipe, which type of pipe is this one so? This one na steel pipe. I call, somebody tell me say e get called galvanize, abi? Yes, for me, the reason why I fit no let me dey use galvanize, no say anybody wey do this thing now, you put am for person house, anything happen to am, na you wey do am, na im go dey responsible. Exactly. If person never build am, you go dey build for another person house. So that means some people go come say they wan do galvanize, I no dey do galvanize. Na steel pipe. But like this one now, this one na for down house. But if I wan still do maybe for upstairs, I no dey use this one. E still get another thick, another wey thick pass this one for steel pipe. Na that one I take dey do upstairs. Okay, sir. Oga, without wasting much time now, make we first start with the price. We'll start from this side. Make I know the price of this gate now. Make I first know. You say na stainless you first learn. Yes. So I'll start with the stainless first. Okay, sir. Okay, because me, I like this stainless very well. If I build my house, maybe I come put this one on my house. Okay, how much are these stainless now, Oga? Like this one na 1 million naira. One? 1 million naira. Ah, wa, wa. But as far if the person come through Edo Talk Show, say na Edo Talk Show na carry dem come, I fit do am for 900. Okay, okay. Normally, na 1 million naira for this one now. This one, yes. But if the person come from Edo Talk Show, I'll give am for 900. Na people, una dey hear that one now. He say if na person wey come from Edo Talk Show, if na you wey dey watch me so, wey dey listen to me so, wey dey see my face so, wey dey hear my voice so, say if you come say you wan buy am, he go do am for you for 900,000 naira. But anybody wey dey waka dey pass Uwa Street for here so, they say na 1 million naira. Okay, oga, how much for this one? This one na 380. Na three dey do this one. 380 for this one. For this one, 380. Okay. Na if na person wey come from Edo Talk Show come. If na, you go still get discount. Okay. If na person wey come from Edo Talk Show, I will give am for 350 last. Okay, thank you. Okay, let me say, na person wey come from Edo Talk Show, 350 last. Yes, 350 last. Okay, sir. I must do waka dey go now. This one now, the last price for this one na 800. The last price for this For this one na 800. Na 800. 800 last. For this one. Yes, this one na 800. Okay, okay, wetin be the difference between this one and this one? Yes, you see this one, na this one carry arc. Okay. For up. Yes. See am so, and no be the way I wan take install this one, na I go take install this one. This one I go need steel pipe for back wey go hold am, because of say if dem wan open am, e get steel pipe. If you put galvanize, galvanize no fit hold am because of the thickness of this the gate. Okay. So galvanize no fit hold am, na steel pipe. So all those things na we come dey calculate, dey join am. Like this one now, any pipe no dey for back. Okay. Na straight, and you see arc wey this one carry. And I make am, I make the difference. Okay, this one I say na 800,000. 800 And last. Both na Edo Talk Show, no be Edo Talk Show, 800,000. But if na say Edo Talk, we still comot like 20,000. Okay, so, okay, come be 780. 780. Okay, I like that one. Okay, oga, you see, show us other work we still get, most you know. Like this one, this one na tank stand. Okay, this one na tank stand now. Wey dey carry water. Wey dey carry water. Na steel pipe. Na steel pipe. Na steel pipe. I don see am na. This one na three tank na dey carry. Three tank na dey carry. Three tank. One, two, three. Two for up, one for center. Okay, one for center. Yes, see one for center. That one wey you dey that na two. Okay, let me say tank no dey here now. Tank no dey. This one na bracing. Okay. That you take hold am. Okay, two for up, one for center there. One for center. Okay. Na be this one. Okay, why do they put that bracing? The reason why they put that bracing from here now, if you do your lever now, here now go too this gap, e go too much. Yes. So if maybe a person wan climb or breeze, you come dey shake. You understand? Na risk. So we dey calculate am from that side. You see that bracing na carry water. This one now carry, you see, carry this one now to hold this one so that the space like 3 feet now go enter ground. You come remain small. So even though say breeze come, you no fit do am anything. Okay. Or person wan climb, e go still dey firm. So how much for this one now? This one na 400. 400,000 naira. Yes. No more born well. Well, well, no, baba. When you have a gun, Ibẹ̀rẹ̀ nẹ̀ sí, ibẹ̀rẹ̀ nẹ̀ sí. So 400,000 naira for this one, na for this tank stand. Yeah, 400. If I wan do am now. Yes, okay. 400. Inside the 400, na there my transportation dey. Na me wan go see dig the, okay, oh, everything. Inside the 400. Even all this gate, everything wey I tell you so, na me go do everything. Okay, but okay, any price for the gate now? Go with transportation. Transportation. Everything. Installation nko? Is dey inside. E dey inside. Okay, yes. Both the installation, both the installation, the transportation and everything. Everything dey inside. Na be that money so. Na be that money. Okay. You do well. Na be that money. Where they go? I dey think so. This one, be like say you never finish this one. No, they never spray am. So this one now. Okay, this one so na, this one na how much for this one? This one na 370. 370. For this one, because of, you know say the design, that design, that one no carry design. This one carry design. Okay, wait. Okay, that one with this one. That one na plain one kind. Plan. This one na carry design. This one carry design. Come there. Okay. Come be 370. 370, yeah. For this one. Okay, what about this one? This one, the last price for this one is 650 last. The last price for this one? 650. 650. Right, for this one. Okay, okay, and it's still the same design. I see the difference. So E dey different. See all this design now, all this one. So na e cause am. Okay, this one they never finish am. I see they work on am. They never finish, but they don start the kufi. The spray paint, they don start the kufi from the back. Okay. Never finish. I don see am. That's They don start the kufi. 650. So once they don finish am, we come. Okay, mostly waka dey go. This one na double door. This door now, e carry two pan. You know say normal door wey we dey do now na one pan. If you knack am now, e go dey make noise. See this one, e no dey make noise. Yes. This one, one pan for here, one pan for here. I come put flat bar, flat bar, the way oyibo people take dey do am. If you lock, e go make boom. So you know say if you put one pan now, if you just knack am, e go just dey make noise. If you knack this one now, see say e no make noise. Yes. This one na double pan. And this one carry. Okay. E carry one for front, carry one for back. Ah, flat bar come still dey. E come dey inside, in the center. Come make am thick well well. Come make am thick well well, yes. Okay. How much this one now? This one na 130. 130 for this one. Yes, 130. Still dey work on this one na single. Na still be this one. Okay. This one na single. This one na the 3 feet, the single one. Ah, all this one dey put for shelf, nothing like foreign doors o. Na him be the thing now. This one na, if you knack am now, you see am, e no dey make noise. Because say na double pan. The way people see dey do their own, take do one, go put flat bar for the center. Okay, how much was this one now? This one na 100. This one na 100. This one 130. Why this one be 130? Na double. This one na single. Okay, okay. One small one really that side. Yes, one small one. This one na double. This one na single. Okay. What about this one na veranda? Okay, this one for veranda. For veranda, for Okay. For outside. For outside like this. This one na for the parlor side. That one na for the kitchen side. I know, this one na for veranda for outside, abi? Outside. For parlor side. For parlor side. Yeah, how much this one now? Like this one now, this one now depends on the, like this one, this one, this and this na the money wey I take down for the person na 450. These two. Okay, this one. Because the material dey different. If you see all those material wey I dey show you just now, you see as this one carry, e get design for here. Yes. This one na foreign wrought iron. See as all the design dey, and e dey very cost, cost pass all those normal this thing. Okay. You understand? So this one na 450 I take do am for the person. Okay, this one and this one. This two, 450. But what about if I want do only this one for outside, then maybe I no want do for kitchen? Like this one now, if you want do am, maybe around, because this one big pass that one now. Maybe e go be 300. 300. Okay, that one go be 150. 150. Okay, 'cause this one for kitchen. This one, yeah, this one small. If you see am now, this one big pass that one well well. Okay, sir. Okay, you still do for veranda, protector for windows? Yes, and na be all this one. This one na person work. This one na for windows. This one for windows. This one na window. Okay. Person work. Protector for window na how much? Protector for window, that tiles window, two in one. Two in one na 17,000 three one. Okay. For one. No matter the design, because some people dey choose design for you. No, say I like the design. But that tiles one, you know say that tiles one, na dem almost dey do. So that tiles one If dem come say before that tiles one, na me dey talk now. If dem come send design come, I look the design, say e go work like that. I tell am, but if e no work, I still tell am say the money no carry am. Okay. I dey see some other things for there. This one na for that gate. This one na the fence rail. Okay. This one na fence rail. All this one, I want dey the fence. Okay, this one na fence rail. For all those gates. And the fence rail na be this one. Okay. Na still be the other gate wey dey this side. So na im get this one. Still dey work this one. We never finish this one. Okay. But this one na the other gate wey dey this side. Na im get this one. This one na the gate wey dey, wey I say wey be 800 years, na im be this one o. Okay, sir. Oga, I don really see your work. Your work dey nice, and you just tell us the price wetin you do, then one after the other, and a very neat work. So, Oga, if person wan do am now, maybe dem come say, okay, go site, go take the measurement of the gate and everything. How you dey do that matter for the transportation matter? Na me, if dem say make I go take the measurement, na me go transport myself go. And what about if person no go give you the job nko? You know me, no be every job wey person dey go na dey reach your hand na. Some go reach your hand, some no go reach your hand. I don from here travel go Ilorin, go take measurement. But even when I dey go, the person, one of my brothers ask me say if dem no come give you, I say if you no give me, no wahala na. So God be the glory, as I reach there na, I wan comot, the man come give me the work. I wish say you no still give me, not me. Okay, okay, Oga, that mean say you still dey go outside the state apart from Edo State here? Yes, go dey work. Bayelsa, Port Harcourt, Ilorin, even this gate wey I first do so na Lagos I first do am, this one, this design so. Yeah, I think that was a March. Na Lagos I first do this one. I go Lagos. That was March, after the election. A week after the election, I travel go Lagos. Go do am. Go do am. Still do am come. I still come back. Okay, sir. Thank you very much. Anywhere we dey go. Oga, but you know say this one na platform. You dey talk am very easy. You believe say if dem give you money now, say make you do their work for them, even if dem never pay balance finish or dem pay you full, you go deliver the job for them well the way they want am. Oga, well well. The man, like the man wey I go work for Ilorin, the man, he no even know my workshop. He no know me. Na through say I post my work for Facebook, na him see am, come comment, we come talk. As I dey come Benin, the man transfer 2 million for me. You understand? 2 million naira. 2 million. He no know my place, nothing, nothing. That was 2019. Oh boy. January. As I go, I buy the material. We go, I do the work. So workman, na me dey talk am, workman no fit carry person money run because why? Dem go fit catch you. Na, but Oga, another thing be say, you know say you talk am as say you no dey use galvanized pipe. No, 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 I no dey use galvanized. Take dey work for, especially for this tank. For this, I no try. You say why you no dey use that galvanized pipe? Wetin be the difference? Galvanized pipe, e no thick. E no thick. And you know say water get weight. Yes. Water get weight. You see some, now you see some, but e go just bend, e go just break. Because the weight of the water don heavy pass. But they say they dey see original galvanized, abi? Oga, the only way I for dey use galvanized na for car park. Anything outside car park, I no dey fit use galvanized take do anything, tank stand. Okay, sir. So that be say dem no give you tank stand now, make you do. Then you come go use galvanized pipe take go do for them. Meanwhile, you collect money say na real steel pipe na you use. God forbid. God forbid. God forbid. All right, thank you very much, sir. You do well. We don really see your work. I can say you be true to somebody, and you be person be say e still dey reliable for your work, and your work dey neat very well. E dey good, and if dem still give you job, the design wey dem give you, na una agreed on, na you go still do for them, and you go do am well. Well, yes, sir. For them. Okay, thank you very much, sir. You give us your phone number and address for us, sir. My office address dey number 48 Uwa Street, between 2nd and 3rd. While my phone number na 08035704001. That be my. You come again. Call am again. 08035704001. That one na be my MTN number. Okay. Then the other of my Glo number now, you know. And this MTN dey WhatsApp, abi? E dey WhatsApp. Even the two be dey WhatsApp. And na this one na me dey interested for. Dey WhatsApp. So. Na 24 hours. I no dey off my data. Okay. Because I dey subscribe for full month, which is 7,000 every month. So I no dey off, even though na night you call me, I dey pick. Okay, sir. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Yes, sir. All right, people, yes, we don come to the climax of the day. Yes, so Ken Omo Creation, my people, no be small thing, no. Na wonderful work na e really get for here, oh. See the fine, fine gates, better steel gate e dey here. In fact, the price don still tell us. I no fit mention all of them one after the other because I no fit go dey waka dey go dey show una the design again. I don see the price for there. My people, even no normal gate wey we say wey dem dey do, normal iron gate, e dey here. Everything, tank stand o, e dey here. The tank stand, you see say e still no dey use galvanized pipe. Na the real steel pipe na e dey use. And if e do am for you, na kampe, you know say yes, na pipe na you do, and na tank stand, better tank stand na you do. No be say after 1 year, 2 year, because of the load, tank go come dey bend. But this one, e go dey kampe and you go enjoy am well well. E work really dey neat. Call Ken Omo Creation for your wedding work. Na protector you dey find, abi na gate, abi na tank stand, anything wey you dey find, e dey inside. Na decking you wan do, e go still do am for you well and you go enjoy am. My people, I go end am here now. Edo Talk Show. My name is Godwin Osamuyi. Una well done o.